Okay. Hey God, wait, is it that this love, na me no know wetin love really mean, or I no come understand again. I see for my Instagram feed yesterday say one guy sell him kidney take buy girl iPhone 14. Wait, I no understand. Wait o. If that na me no love, na me no know wetin love be again, because I no understand. For this generation wey we dey, you sell your kidney take buy girl iPhone 14, and I sure say that boy, him parents go dey trek. Even if papa get car, him mama go still dey trek. And you no go tell me say him mama no need that money pass that girl. You sell your kidney take buy your girlfriend iPhone 14. And I heard the boy is just 24. The girl is 21. They are both not ready for marriage. How many years relationship? 2 years relationship. The girl still dey school. The guy still dey school. Una come dey make this love thing, eh? This love thing dey be like blackmail. And somebody go still go post that kind thing. Write God when. God go punish you. It will never come. It will never come. Somebody sell a kidney, God give am two, he sell one, take please girl. God forbid now, instability come dey the boy body. The body no fit adjust, he come die. I shock you say for a funeral, and that guy na go escort the girl come. Yes now, no, you wan kill for love now. You wan kill for love. Even Jesus wey die for us, na full earth he die for. You say na only one girl you wan die for. And when I even see the girl picture, the girl no even fine. Eh? How you go even allow your boyfriend sell him kidney take give you iPhone 14? And now that boy, in case you see this video, they will still shit on you. You go see am now, your kidney go waste. Your kidney go waste. Sell your kidney take please girl. Say, ah, no, no, Naija, ah, this Nigeria, we love, they say Oyibo love na im dey sweet. Nigeria, we love foolishly. We love foolishly. But somebody put comment for the post say this is more than a toxic relationship. This is not, somebody come say this is a sacrificial relationship for kidney. For kidney. God wey give you two. God wey give you two. You no know wetin he give you. Even the Bible talk am say a woman was made out of the rib of a man. No be kidney dem take make am. Now you sell your kidney, take buy iPhone 14 give girl. Next year, iPhone go still bring iPhone 15, iPhone 16, iPhone 17, iPhone 8. You just sell your heart. You go die throw away. Ready to sell your second kidney o. No worry. This love go choke una for this country. Ah, no, I need to see that boy. I need to beat am on behalf of his family. If na me be that boy papa, I'll just carry the boy, tie am. Nothing concern me with the girl o. Just carry the other kidney, go sell am for Alaba International Market ASAP. Use the money take go build house. Even if I don't get house, for build another house. Ah, no, I don't know how they take bring up this boy even sef. I don't even know whether the boy brain dey work on daily subscription. Which kind life be this? How you sell your kidney take? Nigerians, make una dey think o, make una dey think, make una dey think. I wish you even sell kidney, use the money take buy vote for Peter Obi for good. You sell your kidney take dey please girl iPhone 14. You come dey use daily sub for iPhone.